Neću, brate, da ljude ubijam, neću, brate, da budem huligan. Vidiš kako je lep ovaj dan, ja sam sunčan i radostan. Pa ne, nego snimam ovo da dokažem ljudima da li je ovo merodavno da ću da dobijem ili neću da dobijem. Ako ne dobijem, znači stavit ću klip kao negativna situacija. Gospode Bože. 100 evra. Molim. Jeste, Bojan. Jesam. Jeste. Izolacija odmah. I 100 evra kazna Zorici. Odmah. A ne. Odmah 100 evra kazna, izolacija odmah. Time to go do that work. Say hi, Burn. Good. There we go, buddy. Yeah. Mora da imaš nešto i da izgubiš ono drugo da bi bilo sve kao da je prvo. Sve što je prvo, to nije drugo. Sve što je treće, to je kad čovjek ima sreće. Evo, imamo ovdje terasu. Evo ovdje ja izađem na terasu i gledam, imam pogled. Da kaže na Ne, šta je ono? Pa brate! Na betonu nema ništa, mora da se radi i kuća će, brate, iz temelja da se gradi. Ne možeš kuću da gradiš prozore pa posle temelj, jer si u stvari, izgubio svest. Evo, imamo ovdje terasu. Evo ovdje ja izađem na terasu i gledam, imam pogled. Da kaže na pogled. I keep thinking about this story. There's this video that kills you 7 days after you watch it. The second it's over, the phone rings. And this boy says, Jedi grašak! Do you wanna build a snowman? Huh? Come on, let's go and play. Ajde bre, ostavite me na miru. I never see you Nemoj me anymore. jebati. Come out the door. Kurva Jana, pička ti materna! Ti si kukavica! Do you wanna build a snowman? It doesn't have to be a snowman. Kenje se, pizda ti materna! Okay, bye. Evo, imamo ovdje terasu. Evo ovdje ja izađem na terasu i gledam, imam pogled. Da kaže na Šta je bre ovo? Šta je? That's hot. Dragi moji YouTubovci, evo čist materijalni svijet. Voziš bicikl, voziš i ostaviš i oni ti ukradu. Eto. To je čista ljubomora, čista pohlepa, čista gordost od ljudi. Kad vide da si uspešan, kad vide da si bolji od njih, oni žele te Ne zaboravi nikad, na tvojoj sam strani, jer voliš me nikog, ti neće zabranit. Još minut pa ponoć i suze za kraj, a tu sam za tebe, znaj. Srce nije kamen, srce nije kamen, da ga samo baciš iz kaputa, kao kartu posle puta. Srce nije kamen.